Finn ariv 7 er tanto, ler pou biltin an kreol lor MBC. Toutswit bann tit ki finn fer laktialite azordi. Siklism, Tour de Maurice, fierte ek loner. Christophe Laganne finn ankor enn fwa fer nou kadrikolor flote lao pou deziem bann ane konsekitif. Mauritius Arya Ravi-Ved Pracharini Sabha finn selebre Divali ek osi Maharishi Nirvan Divas azordi dan Port Louis. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti prezan ek li finn koz lor sinbolism fet Divali. Dangerous Drugs Amendment Bill pou dan parlman sa zedi la. Sa proze de lwa la oule sirtou met dibout bann rekomandasion komision danket lor trafik ladrog. Ek bann nouvel deor, prezidan sinwa Xi Jinping pe al delavan pou enn trwaziem manda konsekitif. 20em kongre Parti Kominis finn fini azordi. Madam, misie, bonswar. Nou demar sa edision la avek sa bon nouvel la, deziem sakr konsekitif pou Morisien Christopher Laganne dan Tour de Maurice. Pou dernie parkour lor sirkwi Sorèz azordi gramatin, se Aurélien de Commarmond ki finn gagn sa siziem letap la. Bizin kone ki Christopher Laganne finn gagn trwa letap pou Tour de Maurice 2022. Mo propoz ou reviv sa. Pena pli bon ki li. Apre zefor, vinn sa moman kot li savour so deziem sakr alaswit dan Tour Maurice. On peut l'applaudir, mesdames et messieurs. Christopher Laganne, setiem Morisien ki'nn gagn sa tit la, inn dominn sa 41em edision la an ranportan trwa de sis etap avek otorite. Savedir ki lobzektif se le mayo zone, apre lezetap sa va et enn bonus. Donk, j'ai réussi à remporter trois étapes et maintenant la quatrième victoire pour l'équipe avec Aurélien. Donc, ben, on a fait vraiment un super tour et ma victoire au classement général, c'est aussi leur victoire. Je dois dire un grand merci à toute mon équipe. Ils ont été vraiment solides et costauds tout au long du tour. Christopher Laganne pa'nn kit sa mayo zone la depi ki li'nn gagn li lor deziem etap. Pou dernie parkour, enn sirkwi dan Sorèz, li'nn gard so lavans lor so bann konkiran direk. Enn dernie round 54 kilomet ranporte par Aurélien de Commarmond an 1 er 13 minit ek 13 segonn. Gagner devant son public, c'est toujours un honneur et une grande fierté. Il faut juste dire merci aux coéquipiers, ils ont fait un gros travail aujourd'hui, surtout jusqu'au dernier kilomètre. Un grand merci à toute l'équipe et surtout qu'on gagne le tour aussi, donc une belle récompense. Rido lor sa sezon 2022 la, enn zoli lafin pou Team MCB ek le monde de la petite reine à Maurice. Kadrikolor inn ankor flote pli o, an atandan enn reyonnman pli larz dan levantialite enn integrasion Tour de Maurice dan sirkwi Linion Siklis Internasional. Ek azordi samdi, nou pe selebre Dhanteras, tradision oule ki azordi bann fami indou aste pa zis bann nouvo resipian, me osi lor pou bann preparatif dan kad Divali. Dhan ki vedir rises, alor ki Teras anons premie zour lor sink pou fet lalimier. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn fet Divali yer tanto dan Phoenix. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth ti invite doner. Dan so diskour, sef gouvernman finn koz lor valorizasion nou rises kiltirel pou inir nou nasion larkansiel. Pravind Kumar Jugnauth finn osi dir ki Moris, li enn bel lexanp kot tou kominote viv ansam ek li dir ki bizin prezerv sa. Anou get sa ansam. Alor ki bann rezwisans Divali pe anim boukou kartie dan Moris, bann asosiasion kiltirel sakenn osi pe selebre sa fet la. करोतु कल्याणम्, आरोग्यं धनसम्पदाम्, शत्रुवृद्धिविनाशाय दीपज्योति नमोऽस्तु ते। Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation finn akeyir so bann invite dan Sant Indira Gandhi pou lakiltir indienn. Bann organizater finn onor Premie Minis pou so prezans. Premie Minis finn soulign linportans valoriz nou bann rises kiltirel pou inir nasion arkansiel. Nou ena enn rises, e sa rises la, li pa diviz nou sa. Okontrer, li inir nou parski nou konpran nou kamarad, nou konpran nou vwazin, nou konpran tou sa bann kouler ki ena dan nou zardin la. Me nou enn lexanp. Nou enn lexanp kot nou ena enn koabitasion extraordiner. E noumem, nou, kan nou res la, petet nou pa mem realiz sa lexanp ki nou ete la. Kan nou koz avek bann etranze ki get nou, ki vinn isi, lerla ki nou realize vremem, me ki kantite lape e larmoni, se bann kiksoz ki extrememan inportan. E se sa ki nou bizin kontigne nouri. Nou bizin kontigne, kouma nou dir, nou bizin kontigne kiltive. Kouma dir nou, Divali, ena le bien e le mal. Donk, ena le bien, ena le mal. E nou bizin fer de sort ki bann dimoun ki dan zot lespri ena bann lintansion pou fer le mal, zot inkarn le mal mem. E nou bizin fer enn manier ki nou kapav sanz zot, ki nou kapav donn zot lalimier ki bizin pou zot ekler zot lespri. Prezidan MSDTF finn koz lor bann inovasion ki nouvo lekip dirizant finn amene dan lasosiasion. Nou finn onor bann purohit ki zame pa finn ena. Se nou bann purohit ki donn nou gyan, montre nou sanskar, kouma pou fer pou nou kapav viv. Nou finn osi fer enn zafer ki pa ti ena ankor, le Hindu Solidarity Fund. Nou kontribie selman 100 roupi pou nou fami indou. E sa larzan la, ki nou fer avek sa? Bann dimoun malad. Ena konbien personn, zot lakaz inn brile, nou ed zot. E nou osi donn bann larzan pou bann mandir ki an konstriksion. Nou felisit le chairman de Sanskrit Speaking Union, Misie Kesan Badou, ki nou finn apros li, li finn larg enn online Sanskrit classes. Kot nou ena, li online, kot nou ena 350 etidian ki pe swiv sa kour la. E apartir zanvie 2022, li pe koumans enn klas lor Ramayan chanting. Nou finn fer enn demann pou at least nou gagn 1 er tan anplis lor MBC. Nou finn, efektivman, nou koumans gagn li. Sak lindi, MBC pe al enn mandir, pe record Shiv Abhishek. Kot enn zafer ki pa ti ena avan. Sa bann mandir la osi santi zot inn, bann la osi santi zot ki zot existe. Anmemtan, kan zot pe fer Shiv Abhishek, zot pe met inpe bann zafer group Kirtan, inpe group Ramayan, kot nou pe ankouraz nou bann zenn pou join in bann mandir. Nou bizin remersie nou Premie Minis pou so travay ki li pe fer pou lor ladrog. Enn travay ki pandan dezane, nou sey konpran si la aktielman nou pe gagn otan ladrog, me konbien ladrog deza fini rantre dan Lil Moris. Se enn gran bravo pou nou Premie Minis. Sa travay ki li finn fer la, se vreman enn gran travay. Premie Minis finn donn bann pri a bann gagnan Aradhna Ramayan Competition. Ek zisteman finn rekonpans plizier zenes dan kad Aradhna Ramayan Competitions ki finn organize touzour par Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn donn zot sa bann pri la. Zot prestasion pandan fet Divali yer montre diversite kiltirel Moris. ॐ गजाननं भूतगणादिसेवितम्। Dan lindouism, tou seremoni oubien aktivite relizie, li koumanse par enn invokasion ki adrese a die Ganesh. Sa vandredi la, se Northern Artists Association ki finn antam le Ganesh Vandana pou demar bann selebrasion Diwali Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation. Dan kad fet Diwali, federasion sa lane la finn organiz bann Aradhana Ramayan Competition. Sarina Cham, depi France Boyer de la Giraudière SSS, finn distinge dan konpetision elokision, 5 minit de parol pou rapele ki bann ansegnman Ramcharitmanas, swa epope Ramayan, li osi valab de nos jours. Ramayan हमें एक कर्तव्यपरायण व्यक्ति बनना सिखाते हैं। श्री राम को मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में जाने जाते हैं। वे आदर्श पुत्र थे। राजा दशरथ से किए गए वादे को पूरा करने हेतु उन्होंने सिंहासन को त्याग दिया और 14 साल का वनवास स्वीकार किया। श्री राम के शब्दों में, रघुकुल रीत सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन न जाए। हमें परमेश्वर से उतने ही निकट होनी चाहिए जितना कि हनुमान श्री राम के थे। कम शब्दों में हमें हनुमान से प्रेरित होनी चाहिए, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने शिक्षित, प्रतिभाशाली या अमीर हैं। आपकी ईमानदारी तथा व्यवहार ही आपके व्यक्तित्व का वर्णन करते हैं। जय रघुवंशी अयोध्यापति रामचंद्र की जय, सियावर रामचंद्र की जय। धन्यवाद। Doub realizasion pou sa kolez la ki finn gagn osi konpetision dans baze lor Ram Leela. राम हर पल में है मेरे, राम है हर श्वास में, राम हर आशा में मेरे, राम ही हर आस में। राम ही तो करुणा में है, शांति में राम है। Kote san, se Roche Bois Group ki finn distinge. De lezot pri finn deserne a meyer san devosionel. जय जय राम कृष्ण हरि राम कृष्ण हरि राम कृष्ण हरि राम कृष्ण। Epi enn zenn chanpion de badminton ki so lobzektif se partisip dan JO 2028. Mo ti ape dir ou li dan tit, Mauritius Arya Ravi Ved Pracharini Sabha finn organiz enn seremoni pou mark fet Diwali ek osi Maharishi Nirvan Divas. Finn fer sa dan Port Louis azordi. Premie Minis ti invite doner. Li finn koz lor sinbolism fet lalimier ki aprann nou ki konviksion ek pasians, zot touzour sort gagnan fas a lemal. Pravind Kumar Jugnauth finn felisit bann Morisien ki, malgre bann sekous extern kouma intern, ape kontign mintenir laflam linite. Sef gouvernman finn osi dir ki so linspirasion finn touzour res Sir Anerood Jugnauth, ki, pe inport bann difikilte, li finn kontign travay pou progre pei. Kont randi. Mauritius Arya Ravi Ved Pracharini Sabha finn selebre sa samdi la Deepavali Mahotsav ek Maharishi Nirvan Divas. Seremoni finn demare selon tradision indou avek alimaz bann lalanp. Linvite doner, Premie Minis, finn adres li a lasistans. Pravind Kumar Jugnauth finn soulign sinbolism fet lalimier ainsi ki selwi de Maharishi Nirvan Divas, tout an felisitan popilasion ki pe mintenir laflam linite malgre bann o ek bann ba li dir. Mo felisit tou bann Morisien, parski se zot, se bann Morisien ki nouri sa laflam de linite la. Nou, nou bann dirizan, de par zot konportman, de par zot manier ki zot azir, zot montre ki manier sa, zot pe kontign konsolid sa tisi sosial la. Nou ena boukou bann dimoun ki, ou kone, zot la pou met baton dan larou, hein, ena tou kalite, ena montre bann pendrive, hein. Zot dir ou ki siklonn pou abat lor mwa, zot dir ou tsunami pe vini pou balie mwa, hein. Ena ti fini dir sa lepok la, ou rapel, ti dir game over. Dir Premie Minis ti bizin soumet so let demision. Me letan pe pase. E mo dir, nek atann, ou pou trouve, ou pou trouv vre vizaz sa bann dimoun la. Mo dir zot, pran zot responsabilite, parski enn kanpagn de denigreman. Ou rapel, ti koumans par denigre nou bann institision. Inn rod met dezord dan pei. Inn rod destabiliz nou. E destabiliz nou dan enn moman kot nou pe sey releve, nou finn anba avek sa pandemi la. Be zot pa realize, kan zot fouy enn trou, wi, delo pou rantre, bato pou koule, me zot osi ansam. Pou zot, kan bato la koule osi, pa fer nanye. Zot pou'nn atenn zot lobzektif. Mwa, mo finn aprann boukou de Sir Anerood Jugnauth. Enn de bann kiksoz ki mo'nn aprann de li, se ki listwar nou pei, fode nou ekrir li dan enn fason kot dimoun pou rapel pa bann seki pe detrir, pe rod destabilize, me bann dimoun ki pe konstrir, bann batiser, bann dimoun ki finn fer pei avanse, progrese. Kouma Sir Anerood ti'nn fer, kot lemond inn dir li'nn fer mirak ekonomik, be se sa ki touzour inspir mwa pou ki nou al ekrir listwar dan enn fason kot nou amenn progre malgre tou sitiasion difisil. Mo swete ki nou pas enn bon Diwali, hein, Diwali Abhinandan e Happy Rishi Nirvan Divas. Bahut dhanyavad. Head priest Acharya Sunil finn li soulign linportans bann lansegnman de bann liv sakre pou menn enn lavi anrisi. Prezidan Mauritius Ayurved Pracharini Sabha, Rohit Churaman, finn li salie travay ki finn akonplir par gouvernman pou asir progre dan pei. Premie Minis finn pou lokazion lans enn magazinn. E li finn onor enn abitan de Dagotiere pou so kontribision dan propagasion bann valer ek kiltir indou. Seremoni finn termine avek enn dans kiltirel. Egalman dan laktialite, pou introdwir Dangerous Drugs Amendment Bill dan Lasanble Nasional zedi, lobzektif sa proze de lwa la, se sirtou modifie Dangerous Drugs Act pou met dibout bann rekomandasion komision danket lor trafik ladrog. Mo invit ou konpran sa pli bien. Si enn dimoun li finn soupsone ki li finn komet enn infraksion lie a ladrog pou so konsomasion personel, sa bann amannman la prevwar ki li ni pa pou pourswiv pou sa infraksion la lor rekomandasion direkter pourswit piblik, me li pou plito ranvwaye divan Drug Users Administrative Panel. Dimoun la pou bizin swiv enn program reabilitasion kouma enn formasion, bann konsey, enn tretman ek reinsersion sosial dan enn sant terapi, ouswa dan enn etablisman de sante piblik, ouswa enn etablisman aprouve par Minister Lasante ek Bienet. Li bon kone ki bann provizion pou egalman fer dan sa proze de lwa la pou ki enn pasian kapav trete avek kanabis medisinal kan li pe soufer kondision terapetik spesifik e ki so bann kondision terapetik napa pe reponn a enn tretman konvansionel. Enn Medical Cannabis Therapeutic Committee pou met sir plas dan sak lopital rezional ek pou determinn o ka par ka si enn pasian bizin kanabis medisinal pou so tretman. Bann amannman prevwar ki Forensic Science Laboratory pou abilite pou analiz bann esantiyon ladrog danzerez ki finn sezi. Bann nouvel deor aster la, 20em Kongre Nasional Parti Kominis finn fini azordi. Prezidan Xi Jinping, ki osi sekreter zeneral sa parti la, finn gagn enn trwaziem manda san presedan. Aster la, Prezidan Xi Jinping vinn ranfors ankor plis so pouvwar kouma lider. Anou get aster la bann nouvel letan, sitiasion zeneral, enn divan leze ek modere ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar ek dime gramatin avek enn de lapli, sirtou lor bann oter. Soley pou leve dime gramatin 5 er 33 ek li pou al dormi dime tanto 6 er 15. Vwala, madam, misie, nou zournal fini isi. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Ki lalimier kontign akonpagn ou. Bonn sware lor MBC.